Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel saya ya guys, Sugeng Handeng Vlog. Gimana kabar rekan-rekan sehobi, salam dealer, salam satu laras. Oh ya, baru bisa bikin konten ya di bulan Ramadan ini. Oke, kali ini saya lagi berburu biasa terukur di spot sawah ya. Oke, semoga aja rekan-rekan selalu diberi kesehatan, dijaga segala urusannya, dilancarkan rezekinya, dan selamat berpuasa bagi yang menjalankan. Oke, lanjut, simak terus keseruannya saat menonton. Kita coba pakai slug ya, slug spot on, jarak 120. Lah, kok terbang guys, mano kok terbang. Wow, ada orang. Tinggal ada kuntul. Wah, turun lagi guys. Oke, ini jarak 80 ya. Delapan puluh.
Lah, hilang lagi. Kena gas. Kurang telak ya. Kurang angkat sedikit. Oke, lanjut. Legala. Piye to iki? Kok malah ada orang ngarit?